Dobry wieczór. Teraz jest w Bytomiu. Agora za mną. Agorę to chyba wszyscy znają. To nie jest rynek. Ale coś fajnego się z tyłu zrobiło. Zrobiło się coś takiego, że tutaj dworcowo się fajnie zrobiła. O, wreszcie coś tu się... Nie wiem co tu jest fajnego. Plejada bytomska, świetlik. No, fajnie, co? No pięknie, teraz sobie idę właśnie w Bytomiu wieczorem, no. Z tyłu plejada, a tam był Bahnhof. No fajnie, to na razie. Chociaż może jeszcze chwila. Kwiatniki fajne, Blumenbeta, jakieś sztrojsie. A jakiś bruk jest też, długo to robili. Banki też są. No to tak. To też tego Niklasa Pierona trzeba pozdrowić, nie? Czymy się Niklas. No, ty tam daleko nie jedź. Rób coś w Bytomiu też.